Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Diphu LIC athengno Manik Rongpi alongle along inut Sumit Sharma amonit longle kithiji kabor-i. Diphu kedo Life Insurance Office athengno kedo Manik Rongpi alongle inut Kengsang aso Sumit Sharma alongle ahemphu aphan archujepin pen longle kithiji aphan kabor-i pen hem chikimtan alam ke keklangpo. Tangte Manik Rongpi kaningje pon alamthe le angton pen arju pon ik sinang. Diphu pen nangkelo birta Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Marwari abang ladak neli longle along hala building abang kimi le. Mane aphrang ke laso longle abang ke nelitum aphan mondol pen SK na bhag tanglo he. Halaso ahut abang ke neli hala chek pen, pu ene pu chek pensi raklok si bikok le. Almu abang ke. Japhi abang ke neli ta hala neli baba so der amat stroke long amatsi neli ta hapu dam nangkok amatsi. Laso esek si, laso building abang parjap idetlo. Labangso without my concern, and hala pilo po jongsi pini laso boundary wall jongsi kimi pulo demarcation ahut neliphan isi alo nangpale nang demarcation alo. Pakan nangpale ke. Labangso alongle apatta komat amen lo kedo ke? Labang ke neli ik adap. Amen si do. Marwari pu komat? Marwari mane hala Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma. Sumit Sharma ke mat? Sumit Sharma ke dak hala LDO opposite si do ik, son, pini akula do hardware ne, pini paint na dukan do ik. Oh, Asian Paint. Koson pensi nangli longle kacherai longlok lo? Cherai longlok mane neli ta hala, neli baba so der mati di, stroke longlok pen mate Guwahati dam, juinang mat dam. Laso aphi si? Nanglo amat laso aphi si mane, laso si wall chikuri derlo bon. Me, aphi neli nangle an ke last, apu so nangle iklo mane, ho laso dorja ancholo mane. Na, ante laso nangli kuri bom na. Kachingki chethan ave ma, non aphi ke? Non ahut ke dolo, ke halaso Marwari abang nangle anta ave iklang mane, aru do iklang mane. Mane nelitum alongle, mane aru do iklang ta. Halaso Marwari alongle pleng iklang. Nangli longle ko-an adang kedo lo? Do ke do. 8 lusa. Ene ke aphrang dokhol dak ke 14 lusa he. Son dak, son son ani mong no la tum ne ko, son ani bang khan ilap lo. Ante non nangli bang hem kim dorde detlo bo non nangli bang? Kalang, hem kim dorde detlo. Ante labangso alongle, nanglitum demarcation kuri nangji pu komat mondol aphan lo kachiki ke? Demarcation nangkuri la Albert Teron aphansi pilo apotsi. Ante Albert Teron aphansi nanglitum longle lo pu nangchordak dei ma? Nangchordak delang, ene pusi nelitum ta pu fencing si logai longlo. Kevang kevang, halaso arni. Wan lo de ho, wan chala he. Sitame wan sose de tahai mene. Ante halaso awal, halaso bangso awal ta nanglitum tong kachokuri ma? Kali, laso Marwari si bonai den. Nanglitum aphan lamthe isi tang arjuje ma? Acha. Ante nangliphan nangkipu ateng pulote labangso alongle ke ladak anta komhek lang pusi kipu ma? Komhek lang pu. Aru do iklang ta aru. Ante pute nangli ahin kamatha ke hala langroi ta alangtum alongle pu tong mathapo ma? Langroi ta mane, pini Marwari alongle iklang pusi asonsi. Ngecek Rohingya lang ya. Nangli men ke? Neli men ke Robin. Anke la patta holder amen ke? Patta holder amen Manik. Ante labangso adim area adim ke konatlo nangli nangpachini ha? Area ke lake Sibari, opposite LIC building. Ning ke-oi memenai abang ke ladak methang angbong komane kachejokdun abang ta do Karbi angbong. Non lang nang pulo tangte Diphu angkangpi along ta penang an adim lapuson dolo parok atum Karbi alongle kacherai bor-i puke dopiklo. Dopiklo lapen laso amen pensi la-an arni pen longle alam ki pen chesong bom vangbomlo. Tame non ladak abang lang nang pulote alanglitum abang ke 1982 pensi laso longle abang ke alanglitum longle amen dolo 1982 pen. Non abang ke la 1982 pen alanglitum longle alo che-otdong Manik Rongpi alangli asangho. Laso alongle alo che-otdong aphi poi tame pini laso alongle along thotsi komane Marwari atum pini dak longle chejok thotpo alanglitum chebang husa chichine. Tangte pini circle office along kedo Mondol punon, SK punon, ARO punon, even EM anta jongsi representative anta in charge anta pini Karbi pulo tangte Karbi alongle theklor longle ahemphu abang chichine set chemanghu set kosonsi dak longle amen kachethap longloklo. Pini alanglitum ahin pen aphong aphong choningrilo, lamthe palelo, complain pilo sitame pini arni anta SK Mondol atum abang kipu abang ke nangtum abang buja buji understanding dorong pusi purong. Halaso buja buji meaning abang kopilo? Tangka komane komane sa tangka lakh isi hini en amana pu chepangsamri noi putong pu ma kopilo sitame lason pensi pini abang ke alanglitum alongle abang ke chelongledetlo. Nelitum along birta nanglelo, non ke laso longle along abangsi pini 14 Lusa kane do alongle along pini komane Marwari abang longle do theklor tame dak hem abang chikim bor-idetlo. Lapen laso pen anpar abang ning kejangje lapen ning kipung abang ke methang hijan angbong abang ke ning che-oi thai ave, dak ke law and order che-follow lele, law and order pen chethan lele, law and order pen chether lele, case chepi jingjeng kenang ave. Karbi hijan angbong mane kechokche pu ne chedam thut halaso angdengsi kacheklem non halaso angdengsi non abang ke kachingsai kachelang nai aporlo. Pini laso mo pen dak itum ghonta isi sose kanghong laso longle along. Pini aparok ahemphu aphan kolo aparok abang chevang ahe, aparok chevang ahe, nangchetoi komatlo, komane Karbi aphan. Amuka abang pusi pini kechini-etlo pusi pini dak Karbi atum aphansi pini dak nangchetoi pulo tangte, pini halaso a-Marwari aphan pini karchakdun atum komane Karbi si dokoklo ma? Diphu malom jongsi, Diphu le Karbi Anglong angkangpi along penang ana case ason chedang longlo, komane aparok alongle karchakdun abang ke komane dak dalali dopon mene 1-2 lakh ajoine pensi komane dalali dopo pini Karbi hijan angbongsi pini ke kacherai Karbi hijan aphan cheberhetsi komane Marwari, komane Bihari, komane keche aso aphansi pini ke longle kerai pidun, Karbi aphan keberdun, Karbi kacheber seroi asonsi manrong. Lasi laso dalali abang tonangpo Karbi Anglong along. Laso dalali abang tonangpo, non ladak abang ke itum ke komane aphan Karbi hijan angbong ke law and order pen itum kachipu nai abang ke lake itum akenang ave, Karbi hijan ke chedam phlut, chingki phlut hala abang ta itum chipu thai ave. Methang hijan apot jada bidi pen nama chepakengpo. Lasi jasemet pet abang ke akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso jasemet ke non het tame alangsi Land and Revenue in charge ke lapu puchot Karbi Anglong along atok ano penang an adim along ason Karbi alongle kacherai bor-i dopik. Halaso along jongsi pini la-an jongsi loose isi authority lapen loose isi a-system pulo tangte ladak pini arni pi apotsi council atum chingsaisedetlo. Akehai Tuliram Ronghang kipuver, akehai Dorsing Ronghang kipuver, akehai Amarsing Tisso kipuver, Karbi Anglong ke Karbi si kehai, Karbi si kachari ase ke pini ke Karbi Anglong si pini Karbi atum si amekri meklang kibunang longle phelang kithi pen chenglok, Karbi atum si kiphung kisung kepho chechak nanglok pune lahelo ma Karbi kehai ke. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta alam ningje chot kali, asai abang chepaklang noi. Lason thotsi pini dak vanglo, lasi pini abang ke Team Karbi Anglong atum anta pini pherangke achatai pensi pachinilo, alangtum choningrilo. Laso adim along abang ke dak Rongpi sangho atum aphan abang ke kali ti nelitum sami thurpak pensi dak nangkapangthai, dak sai kaprek prek anujok nangke-e, ladak nang kaprek nangkim nangkerang abang labang ke nangchengpo ladak. Athe alongle Karbi alongle vek, lasi ladak abang ke badu Karbi ta chejokje dani lapen jongsi komane kachejok abang pu dokok pune halaso abang pu panda pangthek nangji non apor. Karbi atum non lake khei hijan angbong kacheber lapen khei hijan angbong la komane lakh isi hini sika isi ajoine pen kachejor-et, halaso kachejor-et si pini abang nangvirang-ranglo, pini lethot tame lasonlo. Pini PGR VGR alam ke non het non ta laso amede abang mepmelang. PGR VGR alam ke non anta judun-elang. Halaso kejut un-e ason thotsi pini Karbi Anglong alongle adang pilong tame laso angdeng ma pusi dambompo. PGR VGR alam kelong ta non kachesong angdeng puthot dengtup, dengpon phitpo, lasi halaso along abang ta rat det abang ke ning bibepin pen ephong ateng ephong amang jasemet abang ke kachesong karjap halaso amede abang ke kapap. Rongphar sangho ta pulo pen hala Hemphu vek mata pulo, lake nelitum kebok thap kejut thap lapen Karbi Anglong along non ason chingrum ra, pu echera Karbi Anglong asor aphanta palang nang pule labangso alam ke kaningje kalidetlo. Pini ahemphu ke kesung ajoine si chirap chitonang pu kehang si kevanglo. Pini ke lapuson angdenglo je Karbi alongle lo. Alanglitum pulo 1982 pen apatta otdong, chi-otdong. Ladak Diphu, Karbi Anglong ke ajat nonta Diphu ke asohor pilo, ilitum a-capital alonglo, Karbi atum jakong kedo nangji adim alongsi, alangli longle vek. Alangli longle vek si, alangli helo. Alangli long pe, alanglitum along alongle lo. La helo. Lasi laso adim abang ke, la wall kurilo, Marwari abang, athe bang tangka do. Amatsi tangka ajakong pen la-anlo labangso a-wall kakuri tame alanglitum aphan pachinine pin pen bang angton wall kuri detlo. Hala pu tame langroi. Diphu aroi lo. Diphu aroi alangroi ke bang hem kimthip. Diphu Karbi Anglong Town Committee atum pilo pupo hala ke. Latum tong order pilo ma langroi langjeng anta Marwari atum hem kim longlo pu he. Karbi alongle aphan langpi pen hem kim damnon pu he. Ta pini arni labangso Karbi Anglong along, labangso Karbi Anglong along batai batai longle phelang alam ke keklang iksi un-e, ik un-e nangkoklo. Bang akhei aphan itum ta non ateng pute pu-o thai ave. Itum a-Karbi atum si kachopalar. Karbi atum si kapanamtoi. Karbi atum si karjapdun. Kopulo pupo dalal. Dalal kachoklemdun. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri abangke nanglitum aphan nangsorsar aphan kalilo, nelitum abangke je Karbi an methang alongle phelang a-rights abang chi-or non. Apotsi nelitum puyo abangke ladak ke evict nangpo. Lake 1959, Mikir Hills. Mikir Hills jitu Land Act ateng pen labangke ejectment ladak abangke alangtum klem nangpo. Lake ilitum circle officer atum prapjin pen notification pisi ladak aron re pen kachirai atum aphan ke hek nangpo. Lasi ethevek alam kepudun abangke Karbi Anglong a-Karbi atum, ilitum solangdo Karbi do-an abangke ning isi pen dora bang aron re pen ilitum aphan nangkechirai pithip. Jakong horang bang tangka maha pen keber thip aparok ahom atum along pen ilitum alongle phelang abang chipajokdun nangpo. Non apor lake nelitum si jakong kethe kachisong atum si palongji lapu alam kali. Thurpak nangji pu abangsi nelitum kipu, ning isipet nangji pu abangsi kipu. Lasi kai amatsi je politician atum, political party atum aphan kacholang ke ilitum akhei virdetji, ilitum a-Karbi amatsi jutkokpo. Lapusi ilitum ke ha Hojai along, ha Nagaland along, ha Manipur along, Mizoram along, Assam along ta lapuson alongri nangkethikpi ke avelo. Ilitum jongsi methang a-Karbi atum ehem thikup, ehem bhiti jongsi chirai un thekthe, chisong un thekthe, chiraikom un thekthe pulo tangte, ilitum ke la mentu si kevir poma la ilitum chonghong prong an avelo. Lapusi solangdo Karbi arat atum aphan kachiningri abangke pini la Rongpihem asor atum akesung ason thakthak ke alanglitum ta kethekthe kachinine atum kali. Nelitum Ingdeng nerkep Kopili Rong Asar Havar Amei mahang kethek arni katalonpo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kopili constituency arlo Langmepi pathu aklam along Kopili Rong Asar Havar Amei aro pen ingdeng nerkep amahang kethek arni katalonpo. Jangmipo chiklo niphai 14 ningkan 2025 Kopili Rong Asar Havar Amei mahang kethek arni ingdeng nerkep katalonpo. Sonsi Kra mate Karbi Rong Asar Amei Kopili Rong Asar Havar Amei aro chingrumsi pini ingdeng nerkep amahang kethek arni katalonpo. Lapen bangso katalonpon along kechengsi angdeng abangke lama ingthurponsi pangjarponlo. Puthot mei angdeng damsi executive meeting pusitame padoponlo. Lapen executive meeting along pusitame aluhi aman pen nangkachetongdun Kra Nijang Karbi Anglong ameiphu Sar Ramsing Phangcho lapen Tiri Amei klembangphu Sar Samson Ingti atum nangchetongdunsi mei ardi pidunlo. Lapen mei pusitame mesen lapen ingsamjin pen pachunponlo. Mei along chethan chimumpon non ephrang ke rong asar atum ta kangri kangkrang abang avedet nangji. Rong asar ta non ke isi officer rank asonsi cheman nangpo. Lake Nijang Karbi Anglong district puchot kalilo. Karbi Anglong angkangpi talo. Lasi kevangjilang apor an ke Karbi Anglong Autonomous Council penta kacherap thetan binonglo. La-ansi ilitum Governor aphan pusitame isi pinpur alo pajirlongpo pusi birta ripdunlo. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Harangke akorte atum. Lasi neli pini nanglitum angno ithe chini kaningje kangtung ke lahelo. Pini ke ning arong arnilo. Karbi Anglong rong asar atum amahang kethek ingdeng nerkep amahang kethek arni si katalonpo. Adim ke Karbi Rong Asar Amei ingdeng nerkep amahang kethek arni si dak Langmepi ahavar si talon pon iklo, lasi tu adap adap baji throksi apor pen itum lama ingthur iklo. Lasi laso Karbi Rong Asar Amei keseng nangkok abangke lahelo. Kedamtang an Karbi Rong Asar atum aphan sorkar pen jakong horang nangkangkirdun ajoine penang an akatora dolo, keklem nangji ajakong avedet apotsi Karbi Rong Asar atum thurpak pen amahang pathek ponsi pini an ingdeng nerkep nangpreng iklo. Lasi Karbi Rong Asar atum keklem pon angdeng angdeng vanglo. Lasi Karbi Rong Asar atum jasemet ke rong rup kachari aphan emekar emethur, riso basa pherangke bortemen atum aphan ta jakong horang kapedo ponji aphansi kachesong pon. Lasi Karbi Rong Asar Amei pu abangke nelitum kamatha pon, ba tiripi amei atum kamatha pon ke pirthe adang along Karbi akhei kedo-an arong asar atum pen ta ning isi ingthin isi jakong horang isi kelong ponji aphansi Karbi Rong Asar Amei ke keseng pon. Lasi nangchesong bom vangbom pen Council asor tame Karbi Rong Asar atum aphan hoklo. Ahok pen ke Karbi Rong Asar atum lo, hako pen ta rong rup kachari atum lo, mekar methur rat kachari atum lo pu pensi hok ponlo. Lasi alanglitum ahin pen jakong horang nangpi, labangke CEM Tuliram Ronghang aphansi ilitum jasemet choro nangji, alangli ahin pen Karbi Rong Asar Amei aphan kachoro pon ke, Karbi Rong Asar Amei aphan choro ponsi jakong pi ponlo, lake Governor ahin pen setame Karbi Anglong ake rong asar atum helo rong rup kachari ajakong kapedo pon cheng pu pensi Governor ahin pensi certificate ipakpak kironji aphan alangli Ri Hongjang pensi signature ji dak chepilo. Laso ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum ta penang an arong asar atum aphan ke certificate pi ponlo, kehok alo pi ponlo. Lasi laso kehok alo longpet pelang pu tame, akelongpetji aphan non nelitum Karbi Rong Asar Amei atum chu kedamtang tarik 1 pen tarik 2 Jangmipo achiklo Hamren alongsi chingvai pon, meipi do ponlo, halaso kachingvai pon ahutsi lake longle arong asar atum apharman ta prapjin pen keklem pi ponji aphan, ar havar tin ta hala kelong ande atum aphai kepangrum pen prapjin pen kethon nangji aphan nelitum cheperai ponlo. Diphu Taralangso Nongwan along Mensing Rongphar ahem kechengsi chojun barithe karkli padopon. Pini Jangmipo niphai 14 arni Diphu Taralangso Nongwan arong amekar Jemsing Rongphar ahem along chojun barithe karkli padopon. Sonsi Karbi aron ateng pen Kurusar Rupsing Rongphar lapen Borwa atum pen dovan along barithe arnam kethe aphan kethok pajirsi se cho-arklipon. Bangso aphi vomut vokan heihui ta mesen me-et pensi barithe chojun cho-arklipon. Lapen karkli along rong asar, rong arat lapen chepho chero atum anta chetongdunsi mesen pen cho-arklipon. Diphu pen nangkelo birta Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum arong amen, neli men abangke Jensing Rongphar, neli dak abangke neli punu hemlo. Neli punu Mensing Rongphar hemlo, dak pini nelitum la barithe lo he. Chojun karkli, amatsi ke latum aphan la kadokave News 24, News 18, pare la Karbi Anglong atum kevang apot neli ahin pen choro parpik anlo, ba choro pik anlo. Pini nelitum akarkli along abangke la kadokave penang an nonsi chingrum bom la, mane nelitum abangke longhong ijon, lapen voi jonsi ke-en. Pare la kurusar abang, atum kurusar amen abang mo nangtum arjudun he. Neli kadokave sitame alangtum abang inglong mese abang, pu abangke ni-ik lo, pu abangke puta ni-ik lo, pu ni bistar lo, alangtum si kurusar lo. Adim abangke dak Taralangso, Langmili pen chitebok he, Taralangso la, ini hapu festival Taralangso abang le la ban bol ho, Taralangso 1 lo. Taralangso 1 pulo. Lasi nangtum kevang apot choningri parpik anlo. Mane kadokave aphan ta chorolo. Kan lapu sarpi atum anta pu nepei atum nelitum lapu abang nelo, lapu abang nepesar abang ku sarpi solo. Lapu abang neli peilo. Dak lahai pini kabonailo. Kan lapu abang nepunu lo. La-an abang netum hem isi lo. Lasi pini nangtum kevang apot choro parpiklo. Lasi kethekthe kerere along do-an sitame gya pontha, ba pakeng pontha nanglitum. Lasi neli ladak abang ke neli punu Mensing abang ke neli punu lo, neli abang ke asupo thulo he. Neli men Jensing Rongphar pu neli keklem abang ke Langmili abang ke KSA president si klembomlo. Lasi dak cherap chetodunlo. Lasi non nehin pen kachiningri adam adim abang lapulo. Ilitum Karbi, ilitum aron barim atum chokli chophiyo pulo tangte lahai kenangsot. Lasi chomo ave sitame, junmo ave sitame, non ako abang ke avelang penang an itum birta pilo, sitame non kechoji apor abang ke komhek lang, mansi doji. Lasi ilitum honghari mate chokli chophi aron abang ke ilitum kenangsot lo lake lasi. Majok aron ban atum no, majok arpi no sitame, lason abang ke netum majok aphanta welcome, vang-on, mane dhorom lahai chipupe, mane chome atum an abang ke vang tame pusi neli ahin pen puthot labangso nangtum kevang KAT News la abitung bala, News 24 pen danglok, News 18 ba Karbi Anglong, labangso abitung nangtum kevang apot nangtum aphan choro parpik ansi neli lamthe aphan si tong pangkok. Diphu Fire Service Station pen chepatirpi ponsi Jangmipo niphai 14 pen niphai 20 an Fire Service Week Celebration 2025 arni pu kehokpo. Assam Fire Service Station pen kapethek pon ateng pen Karbi Anglong District arlo ta Fire Service Week Celebration katalon ponji aphan hithi ruini arni an hot ponlo. Jangmipo niphai 14 pen niphai 20 an. Labangso ajaime kedeng ponbom ahut Diphu Medical College and Hospital atovar ajak an sita kepangthir asai sitame klempon. Lapen tovar suding sita thengpi arong aklim ke-e ponji aphan sita sai deng ponji puta chethanpon. Diphu Fire Service Week Celebration katalon kechengpon lake niphai 14 pen Jangmipo niphai 20 an. Niphai 15 lake Bokajan lapen aphi Navodaya School lapusonsi along along niphai 20 an Fire Service Week Celebration talon ponbom dambomsi labangso ajaimek pijut ponji puta pherangke athengno lamthe thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. নমস্কাৰ। আমি অসম ৰাইজক আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজ সকলোকে আজি ৰঙালী বিহু ওলগ জনালোঁ। আজি আমি 14 এপ্ৰিল, প্ৰত্যেক বছৰৰ দৰে আমি fire service week আমি আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰা হৈছে। আৰু আমাৰ কাৰ্যসূচী আছিলে, আমি 8 বাজি আমি শ্বহীদ তৰ্পণ কৰা হৈছে আৰু শ্বহীদ তৰ্পণ শেষ হোৱাৰ পাছত আমি ডিফু মেডিকেল কলেজৰ ৰোডটো আমি ক্লিনলিনেছ হিচাপত চাফাই অভিযান আমি কৰিছোঁ। আৰু দুপৰীয়া ভাগত আমাৰ আৰক্ষী সঞ্চালক কাৰ্বি আংলং এখেতে আমাৰ প্লেণ্টেশ্যন প্ৰগ্ৰামটো এখেতে হাতত লৈছে। তাৰপাছতে আজি 14 এপ্ৰিল দিনাখনতো আমি 14 ফায়াৰ ছাৰ্ভিচ উইকৰ কাৰণে এইটো আমি আজি প্ৰগ্ৰামটো ইমানে আমি সমাপ্ত কৰা হৈছে। আৰু আজিৰ পৰা 20 তাৰিখলৈকে আমি সেইটো প্ৰগ্ৰাম আমি চলি থাকিব। আমি 15 তাৰিখে আমি বোকাজানত গৈ কিনে আমি তাত মক ড্ৰিল, ইভাকুৱেশ্যন ড্ৰিল আমি কিবা কৰিম। আৰু তাৰ পাছত আমি 16 তাৰিখে নৱোদয় বিদ্যালয়ত আমি মক ড্ৰিল এটা কৰিম। এনেকা প্ৰগ্ৰাম চলি আমি 20 তাৰিখলৈকে আমি কণ্টিনিউ কৰিম। ইমানে আৰু। Manja Cattle Demonstration Farm along chainong chelong aphan lang kapanglu arni katalonpo. Manja Police Station keparlo Cattle Demonstration Farm along aningkanvang ason thakthak talonbom vangbom pen patumi Jangmipo niphai 14 arni Guru Bihu mate chainong aphan lang kapanglu arani pu pirthe adang ta talon ponbomsi patumi Manja cattle demonstration farm along chokomar atum chepengsi labangso aningkanvang katalon ponbom asonsi Christian Hindu pu chipupon pavepin pen patumi apor Manja cattle demonstration farm along ta talon ponlo. Labangso Guru Bihu katalon arani along ke-ongdung atum chingrumdunsi chainong aphan aman kipi pen lang kepanglu arni talondunlo. Lapen labangso ajaimek mesen pensi pachun ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. যি প্ৰত্যেক বছৰে হোৱা আমাৰ অফিচত আৰম্ভণিৰ পৰা মানে এইটো নিয়ম গৰু বিহু পালন কৰি আহিছে, যাতে ইয়াতে মানে কোনো ধৰ্ম হিন্দু খ্ৰীষ্টিয়ান বুলি নাই। এতিয়া আমি চব বেলেগ ধৰ্মবিলাক আছো, তথাপিও আমি মানে সেই আগৰ পৰা আহি থকা নিয়মটো মানে পুৰা পালন কৰি গৰুবিলাক সুস্থ পুষ্ট হ'বৰ কাৰণে আমি যিমান পাৰো চেষ্টা কৰিছো আৰু এইটো নিয়মটো পালন কৰিবলৈ। মানে আজি যিহেতু গৰু বিহু, তো অফিচিয়েলি আমি মানে ষ্টাফ কেইটাই মিলি জুলি এই নিয়মটো পুৰা কৰি চেষ্টা কৰিছো আৰু পালন কৰিবলৈ। ধন্যবাদ। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.